Bienvenue, dans cette vidéo nous allons apprendre à mettre un mot en couleur à l'aide d'une commande LaTeX, LaTeX GeoGebra. Insertion texte, je coche formule LaTeX et je vais écrire une phrase, je ne sais pas, le soleil se lève le matin. Heureusement d'ailleurs. Alors en fait, les espaces, il faut les déclarer, backslash. On avait vu ça déjà. Hein. Se lève le matin. Et là, on n'a plus de soucis. Vous voyez, dans le mode aperçu, il y a pas... on a retrouvé les espaces. On aimerait écrire le mot soleil en orange. C'est le soleil du matin. Hein. Alors en fait, comment faire? Il suffit simplement de donner un ordre, de mettre en couleur un objet. Alors c'est backslash text color. Ouvrez la collade, fermez le nom de la couleur. Orange, orange. Et deuxième accolade. Alors rassurez-vous, je vais expliquer. Hein. En fait, d'abord, je vais montrer le résultat pour qu'on soit bien d'accord sur le visuel. J'appuie sur le bouton OK. Flèche blanche ici. Bouton droit de la souris sur l'objet, propriété. Je vais mettre le texte en plus gros, en fait, pour qu'on puisse bien voir en grand. Voilà. Le soleil se lève le matin. En fait, le mot soleil, il est écrit à présent en orange. On va revenir au code source. Je double-clique sur la pancarte. Et là, je vois, alors je vais ouvrir un tout petit peu, voilà, la fenêtre. Et là, j'observe le code source. La commande pour mettre en couleur, c'est backslash. Comme tous les ordres, ça commence par un backslash. Text color. Texte comme texte et color comme... ça ressemble au mot couleur, en fait. C'est facile à s'en rappeler. Rappelez-vous que tous les mots sont de l'anglais ou extraits de l'anglais. C'est des abréviations, souvent. Text color. Ensuite, entre accolades. Quand je dis entre accolades, c'est les doubles accolades. C'est accolade ouvrante et accolade fermante. Dans une première accolade, le nom de la couleur en anglais, orange. Ensuite, dans une deuxième accolade, le texte plus ou moins long. Ça pourrait être plus qu'un seul mot qui va subir la mise en couleur. Et puis ensuite, on poursuit normalement. Et on a le mot, celui-là, qui subit la couleur, celle-là. Alors, évidemment, on peut s'amuser. Par exemple, si on imagine un soleil violet, je crois, purple, le soleil se lève le matin, ou bien green. Alors, green, ça va être un vert pas joli, extrêmement clair, hein, pas joli. Blue, bon, je ne vais pas vous faire réviser vos couleurs en anglais, hein, c'est un petit peu lourd. On est en mathématiques là. Hein. Mais vous avez le choix entre plusieurs couleurs standards. Le nom de la couleur, c'est le nom en anglais. Si jamais j'avais besoin d'une couleur plus subtile, il y a un codage couleur qu'on appelle le code RVB. Alors c'est le code RVB en base 16 plus précisément, qu'on peut écrire ici. Et ça, on verra ça dans une autre vidéo, parce que ça va être un tout petit peu délicat. Bon, nous, on va se contenter de ce genre de choses. Peut-être le soleil, on va lui redonner une couleur. Alors, yellow, on va pas voir grand-chose, mais bon, pourquoi pas. Yellow, qui signifie, je vous le rappelle, jaune en anglais. Alors, on va lui donner peut-être à la pancarte pour mieux voir un fond très foncé. Bouton droit de la souris, propriété. Alors, couleur, je ne choisis pas couleur d'avant-plan, puisque couleur d'avant-plan, ça mettrait tout le texte, tous les mots de la pancarte dans la couleur en question. C'est pas du tout ce que je veux. Je veux conserver le mot soleil en jaune. C'est juste la couleur d'arrière-plan qu'on va mettre dans une couleur assez foncée. Je sais pas si ce sera... C'est très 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 moche. Voilà, je vous laisserai faire vos tests. Oh là là, c'est une horreur. Hein. Je vous laisserai faire vos tests. Quoique là, voilà. Je vous laisserai faire vos tests parce que moi, je suis pas très très doué pour le choix des couleurs, les enfants. Je fais ce que je peux. Hein. Voilà, mais vous saurez faire quelque chose qui est très très joli, j'en suis persuadé.
Donc n'hésitez pas à vous entraîner, puis ça vous permettra de réviser le nom des couleurs en anglais. Je vous souhaite un bon courage à tous et à très bientôt, toujours sur Maths en clair.